Good morning, student of class 5. How are you? I hope you all are fit and healthy. So welcome back to your EVS class, student. Today date is 6 July 2021 and I am teaching you chapter number 3rd, that is plants. So student, let's do little recapitulation what we have done in the previous video. So student, in the previous video I showed you the dissection of a flower, that is hibiscus flower. Okay, so if you want, today I will explain the topic with the help of the diagram which I will make on the board. But if you want to see the dissection of a hibiscus flower, then please watch the previous video, that is video of date 5th July. In that in previous video, one by one I take out all the parts of the flower and I show you the different parts of the flower. Okay, for example, sepals, petals, and after that reproductive system of the flower, that I show you in the previous video. Okay, with the help of a flower. So if you want to see the parts of the flower, different parts of a flower, dissection of a hibiscus flower, then you can watch this thing in the previous video, because in today video I will explain you the topic with the help of the diagram which I will draw on the board. And for to see the dissection of the flower, original flower dissection you want to see, then you can see in the previous video. So student, we started the topic, that is the flower. Okay, now see, flower is the most attractive part of the plant. Okay, flower is the most attractive part of the plants. It attracts the insects, bees, butterflies and birds also, because the nectar is a food of these animals and which is present at the base of the petals. ठीक है, जहां मैंने आप लोग को पेटल्स ओपन करके दिखाई थी ना, तो पेटल्स के बेस में क्या होता है, नेक्टर. सो these flowers are very attractive due to their colors and due to their smell. These animal visit to these flowers to suck the nectar which is present at the base of the petals. Okay, so now in today video, one by one we will discuss different parts of the flower also and what are the functions of that parts we will discuss. Okay, so student, when we are talking about the flowers, okay, when we are talking about the flowers, see, parts of the flower, that is which I show you in the previous video, dissection of a flower. So what part I show you? First of all I show you sepals. After that I show you petals. Is it clear? Then I show you stamen, which is male reproductive part, and it has two parts, filament and anther. Then I show you in the dissection of a hibiscus flower, female part, that is carpel, and it is divided into three parts: stigma, style and ovary. Okay,
So these are the parts of the flower: sepals, petals, male reproductive part, stamen, and it is divided into two parts, that is known as filament and anther. Female reproductive part, that is known as carpel, and it is divided into three parts, that is stigma, style, and ovary. Okay, so student, when we are talking about the flower, then it is also divided into flowers divide into two parts. Flowers divide into two parts. One is known as complete flower, and another is known as incomplete flower. So what does it mean? What does it mean? Complete flower and incomplete flower. So student, what does it means? See, the flower which contain sepal, petals, male reproductive part and female reproductive part. For example, the flower which contain all the parts, sepal, petal, stamen, carpel. So they are complete flower. Is it clear? They are complete flower. Okay, if the, first of all, listen, what is the complete flower? If the flower contains sepals, petals, stamen and carpel, all the parts of the, then that flower is known as complete flower. And if the flower do not have all the parts which I mentioned here, sepal, petal, stamen, carpel, if the flower don't have all the parts, one or more part is missing, then that flower is known as incomplete flower. ठीक है, तो मिसिंग में मेल और फीमेल ही होगा, सेपल और पेटल तो सब में है. ठीक है, सो इनकम्प्लीट फ्लावर, द फ्लावर विच इन विच ऑल द पार्ट्स विच आई मेंशन that are one or more part is not present, so such a type of the flower is known as incomplete flower. I hope up to this you are able to understand. Okay, now next, now student, when we are talking about the complete flower, so complete flower, complete flower, so it is divided in two parts. Is it clear? Complete flower, it is divided in two parts. One is known as vegetative part and another is known as reproductive part. One is known as vegetative part and another is known as reproductive part. Okay, so first I explained you about the flower. Flower is divided into two parts, that is a complete flower, incomplete flower. So and after that, a complete flower is again divided into two different parts, that is vegetative part and reproductive parts. Okay, now understand what are these. Vegetative part means sepal, and petals. This part of the flower is known as vegetative part. Reproductive part means stamen and carpel. Is it clear?
I hope now you all are able to understand. When we are talking about the complete flower, जब हम complete flower की बात करते हैं बेटा, तो again complete flower divided into two part, that is a vegetative part and reproductive part. तो vegetative part में क्या आएंगे? Sepal and petals. And what are the reproductive parts of the flower? Reproductive parts of the flower are stamen and carpel. Stamen is the male reproductive part of the flower and carpel is the female reproductive part of the flower. ठीक है. So up to this I hope all the concepts are clear. Now we will discuss the function of different parts of the flower. Let's start with the sepals. So sepals are what? See, sepals are that part of the flower in which the immature flower is protected. That is the function of a sepal. ठीक है. So where you will see sepal at the bottom of the flower. You see green tiny leaves, that is known as a sepal. And what is the function of the sepal? It protect the immature flower because, and this part is known as bud. कल ये भी मैंने आपको एक कली भी दिखाई थी, bud. When where the petals are inside that bud, and when the size of the petal increase, then when the flowers start coming out from the sepals, then these sepals curl back. Okay, so then these sepals curl back. ये पीछे की ओर क्या मूव कर जाती हैं. ठीक है. So at the bottom of the flower you see tiny leaves called it, that is the sepal, and its function is to protect the immature flower, and that is known as bud. ठीक है. And when the buds open means when the petals start coming out of the flower, then they turn back. ठीक है. ये कर्ल हो जाती है बैक में. ठीक है. The whole flower is attached to the stem. फ्लावर किससे अटैच होता है? स्टेम, by a stalk. ठीक है. तो if you want to note something about the sepal from the board, you can write at the bottom of flower at the bottom of a flower, green tiny leaves called it sepals. And their function is to protect the flower. Function is to protect the flower when it is bud. Is it clear? So you will observe at the base, at the bottom of a flower, green tiny leaves called as sepals. And now what is the function? What is the function of this sepal? To protect the flower when it is bud. जब वो कली के फॉर्म में होता है तो उसे प्रोटेक्ट करने का काम पड़ता है. ठीक है. और मैंने ऑलरेडी बता दिया, when petals start coming out from these buds, जब then what's happened? These sepals curl back. ठीक है. So ये हो गया. Next part is the petals. ठीक है. This is the most attractive part of the plant.
जो पेटल है बेटा वो आपका मोस्ट अट्रैक्टिव पार्ट ऑफ द प्लांट है. इट अट्रैक्ट्स द इंसेक्ट्स बीज, बटरफ्लाइज एंड बर्ड्स आल्सो. ठीक है. और एट द बेस ऑफ द पेटल यू विल फाइंड नेक्टर विच इज द फूड ऑफ दीज एनिमल्स. so this is about the petals and the flowers. Why the insects or why the animal visit to them? Because due to the color of the petals and smell of the flower, and there is a nectar at the base of the petals. So that is a petals. Okay. And when I show you petals and sepals of a hibiscus plant in previous video, see, number of sepals are 5 and number of petals are also 5. so student, make this thing clear, this number is not fixed. ये number fix नहीं है. different flowers में आप sepals और petals का जो number है वो differ होता है. ठीक है. that is the reason you can make a differentiate between the flowers. जैसे कल मैंने हिबिस्कस का दिखाया था. I start taking out one petal, then we counted there are 5 petals. And why? Firstly, when I take out the sepals, then how many, what is the counting is 5. And when I take one petals out from the flower, then also the counting is 5. so this counting is not same in all the flower. okay, ये differ करती है. अलग अलग फ्लावर में अलग अलग पेटल और सेपल्स की काउंटिंग्स हो सकती है. दैट इज द रीजन फ्लावर एक दूसरे से हम फ्लावर को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं. ठीक है. नाउ वी विल स्टार्ट फर्स्ट पार्ट, दैट इज द स्टेमन. अब हम लोग स्टेमन से स्टार्ट करते हैं बेटा. पेटल्स डिस्कस कर लिया, सेपल्स कर लिया. नाउ वी स्टार्ट विद द स्टेमन. And it has 2 parts, filament and anther. So for example, so what is this? This is anther and this part is known as filament. So with the help of a diagram you can see this. ठीक है. in the diagram you can see this. when we are talking about the stamen is the male reproductive part of the flower. ठीक है. stamen क्या है बेटा? stamen male reproductive part of the flower है and it is divided in 2 parts, filament and anther. this is a tube like structure. you are seeing that this filament support this circular structure that is known as anther. ठीक है. कल मैंने फ्लावर में दिखाया था ना. सो दीज फिलामेंट सपोर्ट द एंथर. दिस सर्कुलर स्ट्रक्चर को ये सपोर्ट कर रही है एंड दिस ओनली सपोर्ट द दिस सर्कुलर स्ट्रक्चर दैट इज नोन एज एंथर. एंड व्हाट इज इनसाइड द, व्हाट इज स्टोर इनसाइड द एंथर? pollen are inside the एंथर. ये मेल गेमेट सेल्स हैं, ये मेल गेमेट सेल हैं और एंथर पॉलन्स आर इनसाइड द एंथर. तो पॉलन्स किसके अंदर है? एंथर के अंदर. फिलामेंट क्या कर रहा है? उसको सपोर्ट कर रहा है. ठीक है. आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड. ठीक है. नाउ नेक्स्ट स्टेमेन क्या है? जैसे ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बताया, इट इज द मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ द प्लांट एंड इट इज, what are the other part of this? other parts are filament and anther are its other part. is it clear? and anther is the place where pollens are stored inside this anther. ठीक है. जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है दैट इज जो पॉलेंस है वो इस एंथर के अंदर होते हैं. ठीक है. नाउ लेट स्टार्ट विद द कार्पेल.
when we are talking about the female reproductive part, that is known as a carpel. So see, okay, so this is carpel. I have already shown you in previous video also. So this portion, carpel is divided. Carpel is the female reproductive part of the plant. Is it clear? Carpel is the female reproductive part of the plant, and this portion is known as stigma. Is it clear? And this is known as style. जो कल मैंने आपको डाइसेक्शन करके अंदर से निकाला था ना, रेड वाले पोर्शन से एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर था और जो कि अटैच था किससे, ओवरी से, दैट्स द स्टाइल. एंड दिस इज द ओवरी. दिस इज द ओवरी ऑफ द फीमेल. ठीक है, क्योंकि कार्पेल क्या है, फीमेल रिप्रोडक्टिव part. Carpel is the female reproductive part. So this is the stigma, this is style, and this is known as ovary. So ovary is the place where you will find the ovules. ओव्यूल कह सकते हो, और फीमेल एग सेल. ठीक है, एंथर जो था उसमें मेल एग सेल थे, मेल गैमेट्स थे एंथर में, और ओवरी इज द प्लेस. ठीक है, ओवरी इज द प्लेस वेयर यू विल सी द ओव्यूल्स, और यू कैन आल्सो से इट एज ए फीमेल एग सेल्स. ठीक है, फीमेल एग सेल्स जो होंगे आपके कहाँ प्रेजेंट होंगे बेटा, यहीं पे प्रेजेंट होंगे. ये जो आप गोल सा देख रहे हो ना, स्टाइल, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी. सो दिस इज अबाउट फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम. ठीक है, कार्पेल फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट. दिस इज डिवाइडेड इनटू 3 पार्ट्स, दैट इज स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी. अब देखो व्हाट आर देयर रोल. अब हम लोग रूल डिस्कस कर लेते हैं. स्टिग्मा. ठीक है, सो स्टिग्मा इट इज अ स्टिकी सब्सटेंस. यहां पे पॉलन आके स्टिक हो जाते हैं. ठीक है, ठीक है, ये जो आपकी स्टिग्मा है. ठीक है, सो इट इज द, देखो यह जो स्टिग्मा पार्ट है, ठीक है, जब पॉलन्स आएंगे, ठीक है, जब पॉलन्स आएंगे ये यहां पे स्टिक हो जाते हैं. ठीक है, और आफ्टर दैट ये स्टाइल प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. स्टाइल प्ले अ, स्टिग्मा स्टिकी है, यहाँ पे पॉलन्स आके चिपक जाते हैं बेटा, और ये स्टाइल क्या, इट प्ले ए वेरी इंपॉर्टेंट रोल बिकॉज इट इज बिटवीन, ये किन दोनों को जोड़ रही है आपस में. ठीक है, ये किन दोनों को आपस में जोड़ रही है, स्टिग्मा को और ओवरी को. ठीक है, ये स्टाइल कनेक्ट स्टिग्मा एंड ओवरी. ठीक है, तो ये यहाँ पे क्या है, स्टिग्मा पे पॉलन ग्रेन जब स्टिक हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, देन फ्रॉम दिस ट्यूब, ये जो स्टाइल है, सो यहां से स्टाइल से होते होते वो कहाँ आएंगे बेटा, ओवरी में, और जहां पे फीमेल ओव्यूल्स कह लो या फीमेल एग सेल प्रेजेंट है. ठीक है, इज इट क्लियर. सो ये क्या है, स्टिकी है, जहां जब पॉलन्स आते हैं ना तो यहाँ पे चिपक जाएंगे, फिर यहां से होते होते वो स्टाइल वाली ट्यूब से देन दे कम टू द, दे रिच टू द ओवरी, और ओवरी में पहले ही से क्या प्रेजेंट है, ओव्यूल्स, या तो आप लोग कह लो फीमेल एग सेल प्रेजेंट है. ठीक है, सो दिस इज अबाउट फीमेल reproductive system. Now we will discuss what is a pollination,
what is fertilization, how the seed is formed, these all things we will discuss. ठीक है, अब इंडिविजुअली मैंने सबके फंक्शंस आपको बता दिए. स्टेमेंस में दो पार्ट्स थे, फिलामेंट एंड एंथर, और इनसाइड द एंथर पोलन्स होते हैं, मेल गैमेट्स इनसाइड द एंथर होते हैं. फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात की तो स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी है. ठीक है, तो स्टिग्मा पे जब पोलन्स आते हैं तो ड्यू टू दिस ट्यूब, ये जो ट्यूब है स्टाइल जिससे बोला, तो यहां से ये आते आते फिर किस में एंटर कर जाते हैं, ओवरी में. एंड इन द ओवरी व्हाट आर, पहले से ही ओवरी में क्या प्रेजेंट है, ओव्यूल्स हैं, या तो आप कह सकते हो फीमेल एग सेल्स प्रेजेंट हैं. ठीक है, सो दिस इज द अबाउट द फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट. ठीक है, नाउ सेपरेटली सेपरेटली मैंने तुम्हें मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स दिखा दिए. ठीक है, अब नाउ अब एक फुल डायग्राम बना दिया. अब इसमें एक बार पार्ट्स को हम लोग एक संग समझ लेते हैं. ठीक है, ये पार्ट्स आपका आ गया सेपल. ठीक, फॉर एग्जाम्पल दिस एंड दिस इज नोन एज एंथर, this is known as filament. So okay, so they both are male reproductive parts. ये किसके पार्ट्स हैं, ये दोनों, ये पार्ट्स हैं स्टेमन के. these are the parts of a stamen. is it clear? अब now this part is known as stigma. This part is known as stigma. This part is known as style, and this is known as ovary. So all three combined, they are the part of a carpet. So student, पहले मैंने separately एक एक parts आपको बता दिए. Now I draw a diagram of a flower, and in this diagram I explain you all the parts of a flower. And what is this? These are petals. These are petals. So this is anther,
this is filament, and they are male reproductive part. This part is stigma, this is style, this is ovary, and they are female reproductive part. Carpel, this is sepal, and what are these? These are petals. Okay, student, I will continue this topic in the next video.